Prezidente Repúblika husu ba Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste atu halo investigasaun ba oknu membru F-FDTL na'in-neen ne'ebé deskonfia halo agresaun fíziku hasoru vítima Jorge dos Santos iha festa kazamentu. Xefe Estadu José Ramos Horta ba jornalista sira, segunda-feira ne'e, liga ho oknu membru F-FDTL na'in-neen ne'ebé deskonfia halo agresaun fíziku hasoru joven mane ida ho naran Jorge dos Santos iha festa kazamentu iha Aipelu, Aldeia Raukasa, Suku Lauhata, Postu Bazartete, Munisípiu Likisá, foin lalais ne'e. Informasaun joven mane ne'e ne'ebé sai vítima ne'e husi média sosiál Facebook katak iha loron 5 fulan Outubru tinan ne'e, iha festa kazamentu ida iha Likisá maka akontese hahalok ida-ne'e. No Prezidente Horta la hatene motivu husi agresaun fíziku ida-ne'e tanba saida, maibé instituisaun F-FDTL iha ninia sistema dixiplina ba ninia membru ne'ebé komete hahalok hanesan ne'e. Elementu F-FDTL. Ne'e iha sistema ne'e, dixiplina iha Forsa Armada nian tenke haree, i ha'u lakohi hanesan komenta tun sai, foin ha'u lee de'it iha mídia, ha'u la hatene razaun saida, sirkunstánsia, akontese uluk ne'e iha festa ruma, baku malu, tanba razaun oioin. I pode ser que militár ne'ebá durante nia férias ka la uza farda, se uza farda, oras servisu, bá festa, i ne'e akontese, entaun ne'e grave liu. I dala ruma, ita hatene se ema mak provoka nia fali karik. Ita festa laran ne'e, kazamentu, ka saida, sempre akontese buat ne'e. Ne'e duni, ha'u la halo komentáriu. Forsa Armada iha sira-nia mekanizmu ne'ebé rigorozu para halo investigasaun i justisa. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.